Kum 12 bak ah tangcheu na kai. Zei ruangah dah maw cu kum 12 tai tai cun tangcheu cu na kai? Ka nau le kha maw a tam ti mu. Ka nau le kha hngak pah. Na nau nau na um an in umter. Aw. Sireng nau an in umter hnu ah kum 12 na si tikah na tangcheu na va kai. Cun keimah nu in mu pa pawl kha su a kai dih. Nu pawl kha pakhat man kaiter lo ka lungsang kai. Nu ka sian kaiter lo te. Oh, nu pawl a dihlak kha sian kai. Pa lawng nih kaiter hna. Oh, pa lawng kaiter nak san si. Oh, bak ngai em cu. Macu Matupi ah hin nanmah nan khua hin sianginn a um hmasa bik ti nak si la cu teh. Aw. Matupi ram chungah hin. Aw, Matupi in cu kanmah khua kha a si a ti. Eh, Matupi khuapi kha pakhatnak, cun nanmah khua pahnihnak. Kanmah khua khan primary sianginn kha an phun hnu ahcun kanmah khua ah khan khua tiang pawl kha phan leng zong thia lungtum hoi hna dang hoi hna kha ngaleng an kai cu. Mah hman keimah ka hmu rih. Cun bawlung kun zong khi mu kanmah nih Singsang Osu an ti mu. Singsang Osu nih khan sianginn zong kha bawlung kun zong kha an sawh an bawmh. A dang khan sianginn kha um rih lo rua. Bawlung chuih te pawl te na thiam maw? Bawlung cu ka thiam lo. Chuih bal lo te? Oh, si bal lo. Ngakchia in cu Batayi le kan ti ko lai. Sunday school ti hoi hna ka mu. Ka huam ngai. Nihin ni tiang. Pathian lei ah Oh, Pathian lei ah music lei ah. Eh, music thiam ngai te. Oh, music lei ah Pathian lo ngai solfa ma ka oh, solfa thiam. A dang guitar tuk tuk thiam. Sun a ka sa su a nga lo thiam lo. Cucu music lei solfa lei zei lo ahcun khika na Khrihfabu ah hruai te pawl na si. Aw si. A lio ah cun kanmah keimah tlangval lio tu anmah te nan fa pathum pali tiang ka suh. Anmah nih khan khui ah liba in a kan hmang. Ka lio ahcun mu kanmah khua khan mu kanmah Ngaleng khua le a nainak Phaneng le Lungtum le Kase ti kha um cu. Kha Thantlang a pe solfa an cawn cu. Thantlang ah te. Oh. Thantlang ah solfa an cawn te ring. A cawnmi pawl i a lo kha YouTube pawl nih a hlawk la. An lo kha an va cawt karlak ah Oh, kha kha solfa thiam dih. Ka cawn cu. Si tak e. Ṭha ngai cu teh te. Anmah kha a rat tiah khan kei zong kha ka cawn ve anmah hna sin khan. Tu Khrihfa hlan lio solfa hin ummi kha hlan ahcun Modi su ka ti a sak ngai te lo. Te tu a sa ngai. Kha hla kan thiam hlan ah khan hla kan thiam hlan ah solfa kha kan thiam a hau. Solfa lei lo he ka lei Mizo lei he cheukhat nih Mizo solfa le Lai lei kanmah lei solfa ai dang an ti le mi hi solfa cu vawleicung pumpi nih kan hmanmi si ko lai dang hnga maw? Dang lo. Oe. An khat ta. An khat ko la cu. Kanmah nih khan mu solfa lo in hla kan sak caah mu kanmah tu kan palh. Mizo pawl cu a solfa ning in a sak an ti ko nain kan zo kan zo tiah khan a sak ve lo. Sual ve. Khrihfa labu an sakmi hnak hin kanmah lei sakmi khi na lung a tling deuh. Deuh. Si Uar deuh. Uar deuh te. Oh. Hika cu pungsan tapungsan ti in kha an um cu. Kan nih lei cu a her ahcun piano kan hmang, a her ahcun hi bantuk kha phunphun in idea kan hman cu. Si si. Cu param cu kan hman ve. Khoika zong kan hman ve. Sinain a her tiah kan hman, lengkhawm tiah kan hman, pumpi tiah khan kan hman lo cu. Si. Na ti si ahcun Mizo kha cu lengkhawmh lengkhawmh i sakmi zong kha i pumh taktak tik biakinn zong ah khan tik ning khan an uar beh tinak sila cu te an uar ngai tinak sila cu te. Si. Le Mizoram ah hin hika hin teh zei bantuk Khrihfabu ah dah na lawi? Keimah kha hika hin Baptist ah. Baptist ah. Ka phan tikah Aizawl ka phan tiah khan Mizoram khan Aizawl khan Baptist kha kan kawl kan kawl i kan hmuh kan hmuh kho lo. I pum kho lo in ka kir. A hmaizar kha cun ka kawl kawl than i mi tlem te khi a donghnak bik ah um i khaka cun ka pum ve. Sisa khika hoi hna mi an pumnak ah na kal ve lo ka ti. Baptist ka si ka ti i anmah zong nih kha a kan ni sawh i kan ka pum ve. Baptist na tlaihchan tuk tinak sila cu te. Oh. Suni zing ah khan zarpi ni zing khan thlacamnak ka ngei tuah lai ka ti i ke Aizawl silon khika khin inn kan sak i mu. El elfil elfil kal i kha Baptist kha um fawn lo. Ka kawl ka kawl kawl than i inn he te a si. Ka kul ka kul ka lut lai ka ti i mi pahnih a um. Zingka thlacam ah khan. Sa a dang khika a nai na kan kal lo ti. Keimah Baptist ka si i Baptist biakinn kha a tha lo zongah mi a tlem zongah ka lut lai, thla ka cam lai ka ti. Ka kan ka lut. Sira. Cu Baptist Baptist na uar bak ti dak si ko he. Oh, Baptist kha midang hna zong kha a uar ve su. Kei kha a hmasa Baptist ah khan ka nu le ka pa nih a ka hrin cang su. Cucu Baptist kha a dang su. Zei bantuk a si zongah ka huam ve lo. Keimah ruahnak kha a si ko lai. Baptist ah ka um peng zong kha midang zong kha mudang dang ah a kal zong kha amah ruahnak a si lai ti kha kei zong ka zum ve a si. Ti si ahcun Baptist in ai ṭhialmi ti ko si law hmasa ka cun Baptist kha deuh kha kan rak si ko le mu. Oh, Baptist kha si dih ta. Ti khan bu fate kha kan i cheu hna le khi pawl khi te zei ruangah dah an i cheu te na ruah? Kha pawl cu kei ka hmuhnak ah cun mu Khrihfabu ah kan khua mu. Khrihfabu ah khan a um i mu. Hotu le kawmti le party kha thimnak election kha um su. Election kha hotu kha a sung a si cun midang ah a kalmi kha a tam. Hruaitu an si khawh lo ah khan cun kan chuak ko te. Oh. Sin kei cu hotu rian ka tuan ko lai hmailei cun mu a caan a phan tikah hotu rian ka sung zongah kei cu ka chuak lai lo ti kha biakhiahnak ka ngei. E ka sung ve. E ka kal kha ka huam lo. Hmasa kha ti khan pei ka lung sungah ka ngei cangmi cu tisa ka ngei lai ti kha ka um. Keimah hnu in pakhat zong kha keimah hlan pakhat a um. Mi hna kha hotu kha kum thum ah voikhat si cu kum voikhat kum ruk kha kan tuanter i mah hnu khan a sung tiah khan midang ah kal dih su. Nangmah na kal lai maw tiin ka hal. Bia sim lo. Amah zong ka kal ve lo. Keimah ka hawi si. Amah zong hi tisa a ngei ve. A zum le zum lo cu ka sim kho lo. Kei zong tisa ngei a hau ve ka ti i ka tin kha ka um ve. Khrihfa kan kum 46 kum 46 rian ka tuan. A hmasa bik ah mino hlan ah cun CE upa ti a si. Cun BYF ti na si. Atu kha mino tiin kha sin. Mah hnu khan tunyi hnu saupi kum 20 deng sun hotu service ka su tam thum. In kan ram hi tiin ka bawi pah. Sireng mas cu hruaitu si kha an duh i an lungfak tinak sila cu teh. Keimah ka zumnak cu mah kha si tiin ka zum bak. Sia budang an kal hnu ah khan a kaltak mi bu kha thalo kong lawng kha a si. Ka su ka ni sok ve. Amah du tein a kal. I keimah zong kha keimah du tein hika hin ka um peng ko lai ka ti. Zumnak cu kanmah kan zumh ahcun kan kai ko lai ta. Khika kal le hika um lengmang he siang lo ti kha ka hmuh. Cu mah duh te kal ko mi cu thi deng bak cu thang an chiat rih. Thi deng tiang in kha thang thangchiat a kan sim i kei zong kan i suak ve. Kan nih Laitlang lei Lairam kha cu kha bantuk kha kan tam ngai. Oh, a tam ngai. Mah ruangah khan bu kha kan tam tuk le ṭhithruai kha ka har tuk cang cu mu. Asia. Khuatlang chung zongah khan mu. Oh. Ṭhithruai kha har tuk cang. Khakha tha tein kan fiang lo sa amo atu tiang kha atu kan chimmi CB ti le CC kha a rak um cang hi ka ti. Keimah ruahnak amu. Hmaan mi si. Atu zong hi CDF kan kip lo kan um cu mu. Oh. Ka bantuk bu te nau ah khan hruaitu tete ṭuan duh lo ah khan bu kan chuak. Sisu. Kha tikah khan bu te nau ah hruaitu kan ṭuan tikah khan khuatlang chungah Khrihfa upa lawngte bak kan si cang la cu. A si cu. Cucaah cun keimah ka ruahnak ah cun itin aw Pathian bia hi a hmuh dan hi a fiang lo tiin ka sim. Fiang selaw rem lawng an i rem lai cu. A kan i rem dih lai cu. Herod cun ngai kan ngaithiam lai cu. Keimah nih ka duh lo hmanh ah mi tampi nih a duh cang ahcun kei zong ka duh ve duh ve sungah khan tel awk si cang cu. Cucu Pathian bia taktak dawtnak bia taktak kha si cu. Pathian zumtu taktak kan si lo tinak si ko la cu. A si cu mah ti kha ka sim ngam. Si zumtu taktak kan si ah kan cun pumkhat unau lawngte kan si ko hna le mu. Ta. Phungthluk ah ummi cu mihrut cu uk an fawi te an ti mihrut kha cu. Na hruai khawh an si lo. Nan mifim cu a hruai an fawi te uk khawh an si lo timi kha mirang cu kha rak um bal. Le mifim kha cu uk an duh lo cu nan hruai a fawi te cu. Ma cu kan tuah la ma kha kan tuah la ti ahcun khi ṭhit hruai kha an fawi. Nan uk kha an duh lo. Mi hrut tu kha cu a uk kha an fawi te nan hruai kho si ti lo. Kha kan ṭuan la ti cu. Tu nan min dan me na simmi bantuk kha si su.